Durra ving def o zurna şıma weşyen. Binatı amnonet merdim garibet çiyen. Rî bûîzî zerîma tim hewbermen. Xêm komu bira yo rej mît matya raşen. Wisar çend zergûn asen zîhonca. Xemgînî miyon visnê pêl daron xud nimnen. Waxtok zerken û teng varûn varnen virî virîsknen. Decan zerê xwe ver bar ken û şen. Çi dêç îst heyma het kom çizon. Teyîn welat caverda û teyîn may û pî. Ma heskerdê xwê xwertê. Kom weştên weştî xwe caver. Mepers, mepers.